Jumbo mukorogo basi umuske Steven Manoti nigo ritwe rya maigerio hasi gati y'abamenyi abugo igo barensi y'ekiama kya UDA igoro y'obachori bw'ebituo obwo boroberio korekana omweri bw'omutinyo gocha muyega hokorekana hase nsemo ya Nyamache ime ye kaunti ya Kisii ukwana chingiki cyuma Manoti ni gateba buna ekiama kya UDA na kikego koribya hasi kigendete kubulikia abananchi abange asubego aboli abananchi kumubwate sibune nchere ya muyo kumusiro muraibe nsomuske William Ruto gwikirani amagendero mori kitudani runtiri orobotirwa sinchira yobwikira umuchumbe ukwana chingaki chigikaro negati yabamenyi rwase ward cha Masige East Masige West ward ya Nyachiki basi central igati ya chinde chinyinge Manoti nigo chingaki echo akwanira okobabuya gwekyama kya UDA na mona kurwa sorogongo rwagusi oteba iyo ne sababu esaini yokogendera kubwatesia oborai wa Kenya kwanza party UDA nakitwara ko basomerero basapoti president akori gitamu asense mwende nigakwanira okogeche gokwae kubwatekana no gukwama kwegati ya magendero asebo basi oteba umurai weka oyora ya kwamure no murai bwensobono Dr. William Ruto the president yecha eronji jibara na bono otagete kuruwa ende baka burangi piaji to goika otake koru igare oche material gando cherto gokara to goita para te karti kite otake koru mogonga oche kiobe kyo chiko ende ben para te karti kite otake te president yeche na intu eto konye kera tu abeire kese president ya choru tanja goja bobasi otoko motebia je bobasi entu orobo komuboro atokon chinga kecho nigesegeto yarwegwa hasabasae kwelikia bona bakichikura asekelibuna ekigyoka nakyo ekirwanero kirabakonye kobeko murai bokogania kwa babisi basae baito bali batora bwata ekibande babwate erire chiko bakonya batware ekadi dio juwake kura 2027 Steven Kengere Manoti niga samatuka bwangwega arolekanire gukina gesiasa ibono uirerie bagali nene hasi kyamekyo na kubwate sigati y'abobunge kurogusi abara serikali na gusuguma hasoko eneke magendero intubu n'abantu babo basi otutagete tokore siasa yomorembe ntutagetio ndarwa nionde tugita abantu bonsi bategererane kero muntu kabwata mangana aye akwane yo kunyaira anyaira yo tanye tageti anyatige egento gukwana omorembe amani ndutageti mangana asegi ekine kigendo kya obo maene na Kenya is a multi country anybody na bago je ni kyamba kyaye arari yatageti korari nkuribo terega daseni kya gatembe kurega se county ya Kisii eletrene nguru kwa Daniel Muntiri.